Ne Bugün şarşı alanda mına Tengbil Dop'ta tebetin özümüzden dostlarımız, bağırlarımız dəl osu arttağı ortalık stadionda öz bağıtlarını sınaytın boladı. Kim zinedi, oyun kalay boladı. Barlığın görü oturunuzdur. Biz olayın bası asında olamız. Kungoyla, hoş geldiniz. Bugün kay komandağa jan kersiz? Ben, если честно, bilmeyim var o. Bloggerler biz жүрөгүбүзгө жакын болот. Жа, эки командада да блогерлер бар. А, экинде де блогерлер бар ма? Билмейм мен. Мен пока кай командада ким ким ойнойтун ар толук билген жокмун. Энди келип атырмын ше. Мен өзүм негизи МДК менен келген бирок. Билмейм, достук жеңетин чыгар деген. Достук деген калай кетти. Де, ким мыкты сол жеңеди го, короче. Kim zinet de olaysın bugün oyunda? Şıkkıkta edeyim var. İki önde bilesin o, Ersin'i de bilesin, Skarsop'ta da bilesin. Oğuzum, neyse iznaçalına aytıl boyunca blogger'lar oyun degen. Eğer de futbolga katısı varken, futbol oynayıp jürgen arkadaşlardan bolsa, kartop jeğen. Da? Kartop jeğen, ya? Ha, eki jak kelisip, çista sol sastapken oynaytın bolsa blogger'lar bol. Onda neçe bolmuş, o güzel jağa dop domalak degen engin var. Eki üçün taza blogger'lar sastapken, eki o kat değil. Эзденин балдары ойнап жүр, билет, түнөк жасап жүр. Ал катоптун балдары осы оюнга бола бир 6-7 түнөк өткөн чыгар. Бирок эн жыйналсаган команда го Солянка дейт. Болт бол. Ким жеңет? Согуш мен. Мен жеңет болду сол жагындагы айгыма бол. Эгер баштапкы куралда эки жакта да кәсиби футболчулар бар. Жасырмау керек. Эки жакта да бар. Мисалы жартысын блогер деп айта алмайсың балдар. Иә, иә, иә. Алар жакта Kalmaydı blogerlar var ya. Blogerlar prisiyosu sonuna kalma oldu mu? Evet. Güzel rahmet. Kara blogerlar kusurlar. Bugün oyunda kim zinetle öyleyiz? Kartopka valet etik ediniz mi? Yani bilmiyorum. Kim var? Kışıyor. Primer kaçıyor da kaçıyor. Жоба мен да? Кыштын футболго тым катысым жок, кыктым билем. Ой, менде катысым жок мына жерде. Ладно. Ишке бир тик шыгар. Иште бир картоп жок. Жалпы бүгүнкү оюнда кай командага болот деп кеттиңиздер? Биз энди картопка келдик. Ким жеңет деп ойлойсуздар? Энди биз сен картоп жеңет деп ойлойбуз. Картоп? Счет примерно 3-0. 3-0 болот, э? Вообще шанс жок кой. Шанс жок. Мах, бир гол берсе 3-1. 3-1? Бир гол киргизиңдер, э? 3-1 деп айтылып аткан уже экинчи не? Мнение? Мнение дейді? А, мнение? Мнение дейді? Мнение ма? Жарайт, сәттілік? Бағыл жүрегі дейді. Бізді қарамай бас. Бүгін картоп жеген. Себеп біз Италияда дайындық тұрмыз. Италияда? Бірақ Украинада жинап кепкен кезінше тоқсан кезінде замат аспан күн жауырды. Жылы жақын Африкада бар. Бүгін счет примерно қанша болады деп ойлайсыз? Картоп жегенде 3-1 или 3-1 ғой? 3-0 или 3-1. О, міне 3-1 деп айтылып жатқан уже үшінші мнение. Құдай қаласа ұтамыз. Картоп жарады ғой, білесіз ғой. Картоп жарғаннан кейін барып картоп үйге барып қуырып жейміз. Келіңіз. Жаға, рахмет, капитан. Бүгүнкү оюнда кимге жан кыйырсын? Картопка. Картоптун балдары алат деп ойлойм. Бүгүн жеңет деп ойлойсуң, э? Примерно счет 3-2, 2-1 болот. Э? Жеңис, э. Эздинин балдары, олардын балдары да каршы жакшы оюн деп айтсам, мен оюмча. Дайындыктары керемет. Примерно олар да утуп калуу мүмкүн энди. Мүмкүн эмес, эчтеңе жок, бирок картопка жан кыйырсын. Счет тең-тең болуп калуу мүмкүн ба? Тең-тең болуп калуу мүмкүн, бирок победа картопта. Болот, э? Пенальти болсо да экен. Все, рахмет, брат. Картоп жеңет деп жатыр мына жакта. Бро, бүгүн кай командага жан кыйырсын? Картоп тийген. Картоп тийген не үчүн? Бизди абройлорду колдоп турасың. Ээ.
Басын көрсеңіз сол жақта. Иә. Счет примерно қанша болады ойыңызда? Примерно ғой. 4-5 5-3 солай. Йо. Примерно солай. Бүгінгі, иә, айтылған ең көп мнение, ең көп гол 5-3 или ба? Сол 5-3 4-3. 4-3 болу мүмкін, иә. Все, сәттілік. Давайте. Удачи. Бүгінгі ойында қай команда жанкер өткен? Топ. Картоп па, иә? Картоп жеңеді деп ойлайсың ба сонда? Жеңбесе де әйтеуір ойнап шықса болды балда. Иә? Иә. Не, примерно счет қанша болады деп ойлап отырсың? 2-1. 2-1 картоп жеңеді деп ойлап отырсың. Жеңеді негізі. Жақсы өтпей қалды. Картоп. Деп. Қорқып кетсін. Сөйлесе, бұра, картопқа, картоптың бүгін келіп отқан блогерлердің жалпы қонақтардың көбісі картопқа жанкер болып келген екен. Жалпы енді алдағы уақытта ойын көрсетеді барлығын. Алаңда мүлдем барлығы басқаша болуы мүмкін. Сәттілік енді. Бүгінгі ойында кімге болеть етіп келдің? Картопқа, Яздыға ма? Қиын. Жоқ, екеуіне болса? Екеуіне де, потому что достарым бар. Все, а счет примерно қанша болады деп ойлайсың бүгін бойынша? 3-2. 3-2 кім жеңеді? Әзір жеңеді ма? Ну, кешіріңдерші. Кешірім сұра ма? Құрмет достар, бірінші тайм аман есен аяқталды. Счет 0-0 счет дегенше 0-0. Тартысты матч болып отыр. Жолтый карточка, красный карточка барлығы болып отыр. Белгісіз әлі қай жақ былай мықты нәрсе көрсете алмай жатыр. Екі жақта шөт теңде тең әзірге. Бізбен бірге болыңыздар, барлығын айтып отырамыз іші. Жаңа ғана картоп алғашқы голды соқты. Есеп 1-0. Гол соған 32-ші номерде Бауыржан ұлы деген жігіт. Картоп жеңісімен құттықтаймыз. Енді матч қыза түсетін болады. Матч аяқталды, есеп 1-0. Картоп жеңіске жетті. Құттықтаймыз баршаларыңызды. Ойын өте тартысты болды. Арасында кішігірім келіспеушіліктер де болды. 2-1-дей қызыл қағаз болды. Жол дейді. Жаран сұрап отқандарға жазылған жоқ. Нормально, дайынбыз. Зарясың ба? Еще асу бар. Ал сәттілік. Бұйырғаны ғой. Красавчик!